Hallelujah. Tuzan a zan thumnak tiang caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha zan khat zan khat in minung zong kan i chap thluahmah i tuzan cu civui a lo. US hmanh ah minung hi kan tam tuk nain crusade hei ti bantuk ah mu an rak chuak ti lo. Minung hi Khrihfabu anmah Khrihfabu a si lo le bang ahcun i pumh hi a tlawm tuk cang. Sinain tuzan hi vialte minung hi tluk biakinn nganpi khat in Pathian fadaw fanu fapa vialte hna nan rian tampi ṭuan ding um ko lai nain zeizong vialte kaltak tuzan ah Bawipa thangṭhat ding le an bia ngaih ding i a rak chawkmi fanu fapa vialte nan cungah Bawipa daihnak tlung ko seh. Bawipa ṭha keimah pumpak zong in tutan ah hin kai lawm tuk hringhran. I hika hin Khrihfabu nan cung hrimhrim ah kai lawm tuk. Bawipa nih an pekmi hna biakinn zong innka kaupi na kan on piak lawng si loin taksa a herhmi ti le rawl zong na kan pek, na kan zohkhenh ning a ṭha tuk. Kan ṭhutdirnak nan sia rem hnga maw rem lo ti zong atu le tu na kan hal, kan i lawm tuk hringhran. Mah lawng hmanh si loin hika i Khrihfabu simi member zong nan pastor te he punghman ten tutan ah hin na kan telpi caah khan kan i lawm tuk. Cun hika ah Khrih ah kan innpa ti ko ning mu hna zong hi thaizing hna G CMC Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk. Biakinn khar piak bak in thaizing ah hi kan hmun khat in Bawipa thangṭhat ṭi ding in timhlamhnak nan rak ngei timi thawngpang ka theih tikah khin Bawipa kai lawm tuk le CMC C, C, CMC CMC Khrihfabu nan cungah kai lawm tuk timi kha van chim ka duh. Cun hmun dang ka dah rak rami vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. I tuzan ah hin kan dihlak tein thawngṭha i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu ka ngaithiam ko ti a si lai. Tuzan ah kan dihlak tein Pathian bia i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu ka ngaithiam ko ti a si lai. I tuzan ah bia halnak tein tuzan thawngṭha cu thok usih law ti ka duh i tuzan cu biahalnak in van thok tuah usih law mi hi an lung na fahter hna bal maw? Na biachim holh rel in siseh, na cawlcangh dan in siseh, na tuahnak in siseh, mi lung na fahter bal maw ti hal kan duh. Mi nih na lung an in fahter bal maw ti kan hal rih lo mu. Nangmah nih mi lung na fahter bal maw ti kha hal kan duhmi cu si. Ka zeitin ka ti? Nangmah kha nin fahter bal maw tiah kan hal maw? Hal hlah. Kan halmi cu na theihmi ah ahodah an lung na fahter? Ahodah na hmurka in na khawn sualmi an um? Ahodah anmah hngalh loin na thangchiatmi an um? Ahodah na hlen hna? Ahodah tangka na cawi hna i na cham duh ti hna lo? Ahodah fahnak na pek? Ahodah bia na chimmi ruangah mitthli na tlakter bal? Ahodah ngaihchia ngai in na tuah bal ti kha tuzan ah hal kan duhmi si. Ahodah na hlen? Ahodah tangka na cawi i na cham duh ti lo? Na ngei ko nain na cham duh ti lo? Aho thil dah na fir? Ahodah na thangchiat? Ahodah ningcang lo in sual na phawt? Cu pa, cu nu cu ka ngaithiam tiah na ti cang hna maw? Cu pa, cu nu cu na thangchiatmi amah hngalh loin na thangchiatmi, na hlenmi nu, mipa cu ka ngaithiam tiah na ti cang hna maw? Kha, tuchun ah tette ka khan cang kha mu. Kan naupa pakhat te kha a ka hmu bal lo. A tak in amah hi zong kan ṭhu dir bal lo. Asinain mi pakhat sinah ka thang a rak ka chiat. Kai theih lo. Kei theih lo. Asinain thlacamnak tlang ah a rak ra i ngaihthiam a rak ka hal. Rak ka ngaithiam siamah mengku a ka ti. Ka nau zeidah kan ngaihthiam lai ka ti i nangmah nih nei hngalh lai lo a ka ti. Nangmah nih nei hngalh lai lo ee ti. Nangmah kha kan hmu lo nain na pawng zongah ka ṭhu dir bal lo nain a ti. Nangmah kha mi pakhat sinah na thang kan chiat bal a ka ti. Mah ruangah Bawipa Jesuh min ka ngaithiam a ka ti. Kai hngalh lo, kai theih lo. Tuzan ah biahal kan duh. Amah nih ai theih le theih lo kan hal lo. Nangmah nih mi pakhat an mitthli na tlakter balmi an um maw? Cu minung cu rak ka ngaithiam tiah na ti cang hna maw? Na hlenmi hna mi pakhat sinah na thangchiatmi kha ka ngaithiam tiah na ti cang hna maw? Lungtak tein ka ngaithiam ko tiah chim awkah cun lungthin chungin a chuakmi tangdornak a herh. Mi pakhat ka ngaithiam ko ti chim khawhnak ding ahcun lungthin chungin a chuakmi toidornak a herh. Oh, ka zoh i ya ai teidor hi ta ka ti. A ruang cu keimah tal nih thei selaw aw ai theih hi teh ka hal hau ti khi cu ai dang rih. Aw siamah mengkui ka thangchiatmi pei ai theih ko hi ka hal hau a lung pei ka fahter ko hi ti hngalh i ngaihthiam hal khi ai dang rih. Atu cu pakhat hmanh kai theih lo. Kai theih bak lomi bak a rak ra i Bawipa Jesuh min ka ngaithiam ko timi cu tangdornak taktak si. Aw a thei lo le a poi lo a ti bak lo cu. A hngalh cu hi zong hi Pathian le keimah karlak ah dawnkhantu a si kho ti a hngalh cu. Keimah ruangah si lo, midang ruangah si lo, amah le Pathian karlak ah dawnkhantu um ding a duh lo. Voi hnih ka ton. A voikhatnak cu kan upa pakhat nih phone in a ka chawnh. Phone in a ka chawnh i a ka timi cu phone chawnh awk na ṭha maw a ka ti. Siama mengku phone chawnh awk na ṭha maw a ka ti ka ṭha ko ka ti kha. Hi kan chawnh lai in thla ka cam ta i kan chawnhmi si a ka ti. Keimah cu an chawn balmi ka si lo a ka ti. I atu kan chawnhmi hi a biapi tuk keimah caah cun a ka ti. Le kei nih cun thlacam fial maw a ka duh hnga, silole thlacamnak tlang ret maw a duh hnga, silole a innchung khukhar ah pakhat khat maw atu hi emergency in thil tonmi a ngeih hnga tiah ka ruah. A van timi cu kha pakhatnak ah Bawipa Jesuh min ka ngaithiam a ti ṭhan. Ka lau tuk ka theih balmi si lo ka theih balmi si lo a phone zong hi a ka theih balmi si lo ca number in a rak ra min khi ka theih balmi min si lo ca khin ti a timi cu na ka hngal lai lo a ka ti na ka thei lai lo a ka ti sinane nangmah hi kan huat tuk bal a ka ti zeihmanh na ka ti bak lo a ka ti I crusade na rak tuah lio khin zan khat te ka rak ra bal a ka ti. Ma cu kan hmuh bak han kan rem lo phun na si a ka ti. Cun a ka ti, na aw ngaih na aw chuah hi ka ngaih huam phun si lo ti. I ka lennak ah khin a ti, YouTube ah khin na thawngṭha chim an chuah lio bak ah cun hmitu hmitu Mahi nu hna hi ngai hlah u, a dang ngeih ding tam tuk tiah ka ti hna ee ti. He tiah kan doh a ti. He tiah kan doh a ti. Nai ah ti Facebook in hitihin Facebook ka kau lio ah ti. Tuak law mi nih na chim liomi TV in an TV in na thawngṭha chim lio an ngeihmi hmanh kha nan phih lo cu kan leng hna la lo ka ti hna ti cu mu. Cu bak simi cu ka Facebook ka kau i Calgary, Canada ah thawngṭha na chim liopi na au liopi bak khi a rak ra ko ti. Le zeiti ka hmeh zong ka thei lo i ka van ngai ciammam ka herh tukmi thawngṭha a rak si ti. Ah ka ti. A dang na chimnak kha ka van ngai ṭhan. Ah ka ti. Ka ngai ṭhan i ka thinlung ah rami cu ngaihthiam na hal hau ti hi fakpi in a rak ra e. Mah ruang cu ne na ka hngal la lo, a theih zong na ka thei lai lo. Zaangfahnak tein kan Bawipa Jesuh Khrih min ka ngaithiam ko law a ka ti i ngaihthiam a rak ka hal. Ka timi cu ya ngaihthiam hal zong a hauh ṭung lo. A theih hmanh kei theih ṭung lo ka ti. Nei theih lai lo nan Pathian nih a theih ko ti. Nei theih lai lo, nangmah theih hngan cu kan thangchiat lo mi cu ka ti. Sinain Bawipa nih a theih ko ka ti. Bawipa nih a theih ko, ngaihthiam kan hal lo cun thluachuah ka co lai lo ti. Mah caah cun na ka ngaithiam maw ka ti. Ka timi cu kan ngaihthiam tuk ee, Jesuh min kan ngaihthiam tuk ka ti. Na ka ngaihthiam ahcun thla van ka cam piak a ka ti. Phone chung bak in thla hong ka cam piak a ka ti le eh ka ti la phone chung ten thla ka cam piak. Mah kan naupa tlang i ngaihthiam a ka halmi zong cu ngaihthiam a ka hal ah khan kan ngaihthiam ka ti bak in khan siama thla rak ka cam piak. Bawipa Jesuh min thluachuah hong ka pe ti. Kha kai theih lo. Kai theih lo. An ka hal lo zongah kai theih lo mi si. Sihmanhsehlaw anmah nih an hngalh. Hihi ngaihthiam ka hal a hau ti kha an hngalh. Amah nih ai theih lo zongah cucu tuzan ah na tuah ve maw? Na tuah ve maw? Anmah nih an i theih lem lai lo. Na hlen hna kha an i theih lem lai lo. Mi pakhat sinah na thangchiatmi zong kha an chim ṭhan men la lo. An thei men lai lo. Nain cu nu cu pa cu ka ngaithiam ko tiah na ti cang maw? Cu minu cu mipa cu ka ngaithiam ko ti dingah cun chunglen a chuakmi toidornak a herh. Hi thinlung in a chuakmi toidornak a herh. I kha ngaihthiam an ka hal ah khan ka upat tuk hna. How about me ti a ra. Kei teh ka tuah kho hnga maw ti ra. Kei teh ka tuah kho hnga maw ti ra. Hihi cu tangdornak lawn a ngahmi thil si lo. A theih hmanh an i theih lomi pi na thang kan chiat i ka ngaithiam ti hal cu chunglen a chuakmi toidornak lawnglawng nih a kan chimter khawhmi si. Dawtmi hna, ahodah na hlen nei hngalh? Ahodah a thli te na thangchiat nei hngalh? Ahodah a mitthli na tlakter nei hngalh? Ahodah na thin a thinlung na hliam nei hngalh? Na bia kaa khat i mi pakhat thinlung na hliam nei hngalh? Cu mi nu cu mi pa cu ka ngaithiam ko tiah na ti cang maw? Na hal cang maw? Asia, atu cu nangmah kan hal cang lai. Atu ah nang teh aho tal nih na lung an in fahter bal maw? Nang teh aho tal nih an i hleng bal maw? Nang teh aho tal nih na thang an i chiat bal maw? Aho nih dah na ngaih an in chiatter? Aho nih dah an in hlen? Aho nih dah an in rawi? Cu minung hna cu, cu minu cu mipa cu teh na ngaithiam cang hna maw? Mi pakhat nih na cung i fahnak a tuah ruangah na lung a fak. Kha na lungfahnak kha teh na thlah cang maw? An i hlen ruangah na ngaithiam kho hna lo. Na ngaithiam cang hna maw? E, Maryland ah US ah crusade ka rak tuah i thawngṭha ka rak chim i ka timi hna cu lei an bettu hna hi ngaithiam u law Jesuh mi ngaithiam hna u timi thawngṭha ka rak chim. Thawngṭha ka rak chim i pumh a dih bak ah kan upa pakhat nih ka liang kha a rak ka bengh i Ah, tuzan na chimmi cu a ka ti. Mah mi kha cu aa nuam bak lai a ka ti. Ziah ka ti, leiba pe ka bet cu ti. Atu na chimmi kha a theih lai a ka ngaihthiam lai ti a ruah lai cu. Annih cu hallelujah amen ti ko lai ma kha. Ah, a thei lo i si ka ngaihthiam diam cang. Ka ngaihthiam diam cang. Dawtmi hna, vawlei si hlennak na ton lai. Vawlei cungah hin an dawtu lawng an um lo. Na thang an chiattu zong an um. Cu hna cu tah na thinlung dihlak in na ngaithiam cang hna maw? Vawlei a si, na lung an fahtertu an um ṭheo lai. Cu hna cu tah na thinlung dihlak in na ngai thiam cang hna maw ti kha tuzan ah hal kan duh hna. Na lungfahnak kha na thlah cang maw? Na cungah a hmaan lomi thil an tuah ruang na ngaithiam kho hna lo. Cu ngaihthiam lonak cu tuzan biakinn tiang ah na van i put rih maw? Nei tlaih peng rih maw? Asiloah na thlah cang maw? Atu bantuk in biahalnak ka tuah tikah hin kan dihlak in sualnak a tuahtu le a tuartu kan si dih. Atu bantuk biahalnak ka tuah tikah nangmah nih teh mi na thangchiat bal hna maw ka ti cu mu, nang teh mi nih na thang an i chiat bal maw ka ti cu mu. Atu bantuk in biahalnak kan tuah tikah hin Ka chim duhmi cu kan dihlak tein sualnak a tuahtu le a tuartu kan si. Kanmah zong hi sualnak a tuahtu ah kan i tel ve. A tuartu zong ah kan i tel ve. A tuartu lawng i hmu hlah aw. A tuartu lawng i hmu hlah aw. Nangmah zong kha sualmi dawh na si ve kha. Cucaah cu atu zan bantuk biahalnak kan tuah hna tikah hin kan dihlak tein sualnak a tuahtu le a tuartu kan si dih. Kan dihlak in keimah thawk in kan dihlak in sualnak a tuahtu zongah kan i tel i a tuartu zongah kan i tel ṭhiamṭhiam. Cucu kan cohlan dih lai ka zumh. Kei cu a tuar lawng ka tuar, sualnak ka tuah lo na ti ahcun na lih. Kan dihlak tein sualnak a tuahtu le a tuartu zong kan si timi hi kan cohlan lai tiah ka zum. Ka chim duhmi cu kan sining, kan ziaza, kan lungput ai tluk lonak ruangah sualnak a tuahtu le a tuartu kan si. Minung hi ahohmanh kan lungput ai khat lo. Kan ruahning ai khat lo. Cun ahohmanh a tlingmi kan um lo. Jesuh lawnglawng hi a tlingmi si. Vawlei cung minung vialte hi a tlamtling lomi lawngte kan si. A chambaumi lawngte kan si. Cucaah cun dawtmi hna, kan sining, kan ziaza, kan lungput ai tluk lonak ruangah hin sualnak a tuahtu le a tuartu kan si. Kan dihlak in mi lung a fahtertu le lungfahnak a ngeimi kan si. Nang zong nih mi pakhat a lung na fahter ve, nang zong mi nih na lung an in fahter ve. A tuahtu zong na si ve, a tuartu zong na si ve. Kei cu kai pheh lo. Bawipa nih a ka luatter cang caah a si ko. Ka rak luat hlan ahcun mi zong nih ka lung an ka fahter ve, kei zong nih mi lung ka fahter ve ko. Sualnak a tuahtu zong ah kai tel, a tuarmi zong ah kai tel. Sualnak a tuahtu zong kai tel bak, mi lung ka fahter bak ve. Mi zong nih an ka fahter bak ve ko. A tuahtu zong kai tel, a tuartu zong ah kai tel. Kan ngakchiat lio ah hin mu alaka siang kin siang kan rak kai na le mi ṭai hi ka ṭhawng tuk le kan inn tangah hin kan ni le an rak um le kan ni an pa cu cawng sia rak si mu sia hmet kam rak si an fale panga an rak si kan inn inn kan inn khi Thantlang khi dot hnih rak si inn tangah an rak si an nih pa turual chuak an si pa pali nu pakhat an si kan nih inn cungah kan um Bawipa nih ka ngaithiam si mu ka pu cu Bawipa sin a kan dinh tak ani fanu fapa a thleidang cu fapa fa hi a kan dawt fanu fa hi tlawmpal te khi a zor deuh tahchun ah zei an ti khi coffee mu coffee ka pu cu mi tuan tuk si cah khin coffee kung kan nei dum khat khin coffee kung kan nei coffee ka san in cun ṭawh hau cang cu le dum kha hangbo dum a nei inn pawng dum nei le coffee lawh caan chuah ahcun kha Kan dihlak khan atu le vialte kha coffee lawhter si duh zong duh lo zong lawhter si. Kei hi kha bantuk len ka tha thu ngai. Le an lawh cia tuk khi coffee hmin ca thlum pah cu aw kan ngakchia cu muthai zong cu kan i cawk kho lo cu aw an lawh cia tu hi he tiah ka khai ka khai le a thlum mi ka don ka cha ca meng takhat um hlah an ka ti ka pu an ka sik hi ka ti le an nu ka ti lo zei ruang thlah ni sik a ti bak ko mah khan ka lor chin chin cang i a hnu ah khan ziah kan ṭawhmi cu a a ei a ei le a chak an van ti khan ka pu ka thin ve le ca meng kan ṭhuat hlah van ka ti ve keimah kha van ka ti ve ma khan cun ka thin hang cang le ka ṭa la kha zeithla an sual ka kawl khawh la ti kha kai zuam voi kha cu phe ni ka siangkhar ah khan phe an i kah le niruk ni phe an i kah bak mi kha nikhat ni siang na sia ci ka va ṭai hna ṭan sian auh hna lan tuk hna Ka chim duhmi cu an lungfak bak ko cu. Cucu ka ka dak hlah selaw an tuk la lo cu aw. Keimah zong mi lung ka fahter bal. Kei zong ka lung an ka fahter bal ve. Cucaah cun sualnak a tuahtu zongah nei tel ve i a tuartu zongah nei tel ve. Cucaah cun nangmah leikap tuarnak lawng te khi ruat hlah. Anih nih a ka ti le ka lungfak tuk ti lawng khi ruat hlah. Nangmah zong nih dawk nangmah na fah tluk khan na fahter bal mi an um ve kha. Kha kha pei na ruah chih hauh cu. Ya nangmah fahnak pi lawng cu na ruah. Nang zong nih mi pakhat lungthin na fahter tuk mi an um ve kha. Cucaah kan dihlak in mi lung a fahter balmi le mi lung a fahter balmi le mi nih fahnak pek balmi kan si dih ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna kan dihlak tein ngaihthiamnak hmuh a herh dihmi kan si. Kan dihlak tein Pathian sinin ngaihthiamnak hmuh a herh dihmi kan si. Taktak ah cun mu mi pakhat na thangchiat tikah khan Bawipa cungah na sual si. Cu ruang cun pei mah ka naupa le ka upa nih ngaihthiam an ka halmi keimah nih kai theih lo cu. Asinain an ka halmi cu anmah le Pathian pehtlaihnak ruangah si cu. Cucaah cun zeidah ka chim duh dawtmi hna? Pathian sinin ngaihthiamnak hmuh a herhmi na si caah khan nangmah zong nih midang kha ngaithiam ve ko hna ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kan lung a kan fahtertu fakpi in a kan tuahtotu kha ngaihthiam kan herh i cu bantukin an lung kan fahtermi hna sin zong khan ngaihthiam kan herh ve. Kanmah zong kan lung a kan fahtermi minung kha ngaihthiam kan herh hna bantukin kanmah nih mi pakhat a lung kan fahtermi sinin khin ngaihthiam kan rak herh ve. An kan ngaihthiam kan herh ve. Kan i herh ve. Ka chimi nan lung piang maw? Ka nang zong na lung an fahtertu minung kha ngaihthiam na herh hna. Cu bantukin nangmah zong nih mi pakhat an lung na fahtermi hna sinin ngaihthiamnak kha na herh ve, anmah sinin herh ve. Mathai dal 18 van kau ta usih. Mathai thawngṭha dal 18 a sau pah lai nain ka van rel dih lai. Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i, Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw? tiah a hal. Jesuh nih cun si hlah, voi sarih si loin voi 70 voi sarih. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si. Siangpahrang pakhat nih a sal hna rianṭuan ning kha zoh aa tim. Aa thawkka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i Cu sal nih cun tangka talent thong hra a bat. Cu sal nih cun a leiba chamnak a ngeih lo caah a bawipa nih cun cu pa cu a nupi le a fale he a ngeihmi thil vialte he leiba chamnak dingah cun sal ah zuar si hna seh tiah a ti. Cu salpa cu a bawipa hmaiah cun a khup aa bil i zaangfahnak ten ka ngang rih tuah cham dih kan zuam ko lai tiah a nawl. A bawipa nih a zaangfah i cucaah a leiba cu a ngaihthiam i a kalter. Mipa cu a va chuak i a sal hawi pakhat tangka tlawmte a rak batu kha a va fuh. Amah cu a tlaih i a or in a dih i na ka betmi kha ka cham dih tiah a ti. A sal hawi nih cun a khup aa bil i ka ngang rih sawh, cham dih kan zuam lai tiah a nawl. Sihmanhsehlaw a duh lo, thong ah khan a leiba a cham dih hlan tiang a thla. Cu thil cu a sal hawi midang nih khan a hmuh tikah a ing a puang ngaingai i an bawipa sinah khan a vak an va kal i an va chim. Cucaah an bawipa nih kha sal kha a kawh i sal ṭhalo na ka nawl caah na ka betmi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk in pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu tiah a ti. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlan tiang thong ah a thlak. Nannih nih nan u nan nau kha nan lung chung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun cu bantuk cun vancung khua ummi ka pa nih nannih zong an tuah ve hna lai tiah a ti. Hika hin salpa nih ngaihthiamnak a hmuh ko nain a sal hawi sinah ngaihthiamnak kha a pek ṭhan duh lo caah dantatnak a tong. Ka nolh ṭhan lai mu. Atu kan van relmi ah khan salpa nih ngaihthiamnak a hmuh a bawipa sinin. Salpa nih a bawipa sinin ngaihthiamnak a hmu ko nain cu ngaihthiamnak a hmuhmi kha a sal hawi dang sinah a pek ṭhan bal lo caah dantatnak a tong. Cu kong cu a bawi nih a theih tikah sal ṭhalo a ti. Na ka nawl caah pei na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih cu. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk in pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu tiah a ti. An bawipa cu a thinhung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlan tiang thong ah a thlak. A ngaihthiam cang bakmi kha a hawi sinah ngaihthiamnak a pek ṭhan bal lo caah a bawipa nih dan a tat. A leiba a lim khawh dih hlan tiang thong ah a thlak te. Dawtmi hna, Jesuh Khrih nih a ka ngaihthiam na ti ṭung i na unau, na hawikom na ngaihthiam lo cun dantat na si ve te lai. Dantat timi bia hi theih nan duh lo nan tuzan cun ka chim lai. Khuazei maw ngai khin dan a kan tat lo, nun a kan chimhhrin si ti tu khin dantat khi nan thlen lengmang. Oh, a si ko, a si ko. Nan tuzan ahcun dantat timi biafang ka hman lai. Ya dan a tat ko cu. Dan a tat ko cu. Salpa cu a bawi sin ngaihthiamnak a hmuh. A leiba vialte a cham kho bak lo. A ngaihthiam dih asinain cu a bawipa sin ngaihthiamnak a hmuhmi kha a sal hawi sinah a pe ṭhan bal lo. Cu tikah a bawipa nih zeitin ti sal ṭhalo a ti. Sal ṭhalo. Mi a ngaithiam lomi cu Pathian nih mi ṭhalo tiin a kan hmuh. Sal ṭhalo. Na ka nawl ca pei kan ngaihthiam cu. Na ka nawl ca pei kan ngaihthiam cu. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu tiah a ti. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlian tiang thong ah a tla. A ti, nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak in a ti mu, hmurka menmen te ti lo hi mu. Nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun cu bantuk cun vancung khuami ka pa nih nannih zong an tuah ve hna lai te. An tuah ve hna lai te. Cucaah cun tuzan ah bal kan duh hna. Ngaihthiamnak na hmuh tikah na sualnak vialte in Pathian sinin ngaihthiamnak na hmuh tikah ngaihthiamnak na pe ṭhan ve hna maw ti kha ruat ta. Tuzan ah hin ka sualnak vialte Bawipa nih a ka ngaihthiam dih nan ti. A si ahcun mah tiang lawng si hlah seh. Mah tiang lawng si hlah seh. Bawipa nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam dih hallelujah ti tiang lawng si hlah seh. Cu ngaihthiamnak na hmuhmi cu na pe ve hna maw? na hawikom, na u, na nau, na rianṭuanṭi hawi, na nupi, na va, na chungkhar na pe ve hna maw? Jesuh nih an ngaihthiamnak cu midang na pe ve hna maw? Midang na hrawm ve hna maw? Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi kanmah ca lawng si lo dakaw. Midang hrawmh ve dingah pek kan si. Hallelujah. Na pe ve hna maw? Ruat usih. Bawipa Jesuh nih mah tluk a sualmi hi a ka ngaihthiam. Hallelujah. Amen. Bia kan hal ta lai. A si ahcun cu Jesuh Khrih sinin cu tluk na sualnak a tammi ngaihthiamnak na hmuh bantuk tein na cung i a palhmi kha ngaihthiamnak cu na pe ve hna maw? Na ngaithiam ve hna maw? Rak ka zul ta u, ka ngaithiam ko. Kan herh i na ka herh ve. Ka ngaithiam ko. Kan herh i na ka herh ve. Kha pakhat le pakhat ka van i sawh tuah u. Ka ngaithiam ko. Kan herh i na ka herh ve. Rak ka zul rih ka ngaithiam ko. Kan herh i na ka herh ve. Chim rih chim rih ka ngaithiam ko. Ka ngaithiam ko. Kan herh i na ka herh ve. Ka ngaithiam ko. Kan herh i na ka herh ve. Ka ngaithiam ko. Kan herh i na ka herh ve. Amen. Dawtmi hna, pakhat le pakhat ngaihthiam i hal hna u sih. Na ka herh i kan herh ve. Tu zan ah hin kei zong na ka herh, kan herh ve. Kan herh ve. Kei cu kan herh tuk hna. US ah pastor pakhat member a nei i buaibainak um i cu pastor nih cun kan herh hna lo a ti lengmang hna le an chuak dih. A donghnak amah kha mirang bu ah lut. Dawtmi hna, ka ngaithiam ko. Kan herh in na ka herh ve ti ko hna usih. Kan herh lo i ti hna hlah usih. Kan herh lo na ka herh ve lo i ti hna hlah usih. Minung hi kan mak tuk cu kan herh lo na ka herh ve lo kan hei ti cu ai kan herh tuk na ka herh tuk ve ko. Na va hna khi kan herh lo na hei ti cu ei nu hna. Kan vale cu kan i herh hna. Pa zong ei kan herh lo. Nupi dang ngeih khawh si nan ti cu mu. Mah tluk nan nupi bantuk khoika dah nan lak ti lai? Mah bantuk Bawipa pekmi nupi bantuk khoika dah nan hmuh ti lai? Takhan i chimter duh hlah. A dang ka tong ti la lo. Nangmah bak hi kan herh ko ti ko. A dang na tong lem ti la lo. Kha bantuk i an duh ve mi kha amak ngai la. Cucaah cun i nautat hlah. Na ka herh i kan herh ve i ngaithiam ko sih ti ko hna sih. Cucaah cun dawtmi hna, ngaihthiamnak cu a herh tukmi si. Kan nunnak ah hin kan i dennak um hmanh ko sehlaw pakhat le pakhat pehtlaihnak um lo kan nung kho lo. Minung hi kan nun dan i dang ko hmanh seh, kan ziaza i dang ko hmanh seh, kan lungput i dang ko hmanh seh law pakhat le pakhat pehtlaihnak um lo in kan nung kho lo. Cucaah cu aho paoh hi kan i herh dih. Kan i herh dih. Ei herh lomi aho hmanh kan um bak lo. Cucaah cun mu dawtmi hna, mi pakhat zong khi zomhtaih hna hlah. A rak nangmah caah a rak herhnak a tam tuk. Cucaah ahohmanh kanmah lawng tein kan kal kho lo. Kanmah lawng tein kan nung kho lo. Zeicahtiah ahohmanh kanmah te lawng in kan kal kho lo. Kanmah te lawng in kan kal kho lo. Hi minung le minung pehtlaihnak cun buaibainak cu um hrimhrim lai, um lo ngah lo. Zei ruangah nu le va zong lungthin ai khat lomi pei kan i tong cu. Ruahnak ai khat bak lomi pei kan i tong cu. Cu ahcun zeitindah thil cu a tlamtlin colh lai? A buai bak ko lai cu. Mu buainak cu um bak ko lai cu dawtmi hna. Asinain kan hngalh dingmi cu kan sining le kan ziaza ah chambaunak a um hrimhrim ko lai. Pehtlaihnak ah hin a tlingmi pehtlaihnak um lo timi hi kan hngalh ding a biapi tuk. Pehtlaihnak ah hin a tlingmi pehtlaihnak um lo. Zeitluk ai duh i ai ummi hmanh khi an buai ko la. Bawipa nih a fonhmi nuva hmanh ah buainak um dakaw. Kei le ka dawt hi ai duh bak lomi kan si. Nain kan van i um ah hin buainak um ko. Buainak um ko ruang cu anih US ah a ṭhangmi si. Kei Laitlang ah ṭhangmi kan si tikin kan thil kan hmuh ning khi ai dang tuk. Thil kan ruah ning ai dang tuk. Mah cu kan van i tong i ti ai duh bal lomi le kan si cu mu. Cu bak cu kan van i tong i kan van um ṭi tikah cun tahchunhnak ah khi anih khi US ah a ṭhangmi si tikah khin Lai lei ṭhangmi khi oh Kawl thinlung kan keng pah hnga maw kai ti hnga maw kan keng lo ka tiah le a si fawn lo lem kan duh tukmi khi vale nih lem kan duh tukmi khi si Annih khi lem a thiam lo. Le voikhat cu a rawl kan ei la leng ah a ti. Le atu ka nu i a naufa Joseph timi hi kan sin te um ve. Pathum cu kan si le ka dawt a ka ti hoi te. Tuzan le cu kan i dang hna la a ka ti le e ka ti. Kan i dang hna la a ka ti le Joseph hi a dawt tuk ka dawt nih hin a dawt tuk. Tikah khan Bro, zeidah na ei duh a ti. Ma khat te kha ka keimah ka hal hmasa lo ka ti le ka ing te puang cang kha khan le Joseph nih khan ha men zei thla thong ha van ti ma khan sia keimah a nupi pe ka si cu a ka hal hmasa lo timi te kha ra le kha cu um ri ko seh mah nu khan a ka timi cu ah vai nu umeng tu nih i thim seh van ti ṭhan e ka thinlung hngalh rua ka ti le Joseph nu umeng nih thim seh anih hi a zei poh ei kho lo nang le kei cu zei poh kan ei khawh ti a hmaan ngai annih cu ramdang ṭhangmi an si caah khan ti cheese zong zei poh an ei khawh kei khi cheese na ka ei kho lo cu mu mah ti kan si cu nu umeng nih thim seh ti le a voi khatnak te a ka ti lo ruangah khan ka tluang ti lo ka tluang ti lo la ol ting ka duhmi ka chim ti lo ka chim ti lo tikah khan a rau tuk cang le dawtmi a tlai cang le kanmah pahnih tu va ei ko si ti Joseph he kan va ei ko si ti le ani cu kha pum thok deng ding cu kan si cang le pumhnak kan tlai sual la le kanmah tu va kal usih ti khan cun ka thin hi hi ta bak hin ai su hi va kal u ka ti kal u ka ti le okay ti makha zong kha a thin ham bu na ka ti ti a ruat lo okay a ka ti le motor ni mong lan kal ko hi motor o ka thei ain chu mu ka mitthli kur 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 in ta thoma Ziah mi a kal ka ti. Ziah mi a ka dawh lo ka ti. Ziah mi a ka lem lo ka ti. An va kal le ka thin han a thei bak lo. Ka piah ngai ko hlah mu ka ti nain. Ka thin han thei bak lo. An va ei le anmah nih cu mihi ka dawt nih duh la mihi a duh la ti pakhat hmanh kha pakhat lawng cawk cu si kho la lo mihi a duh sual an ti le an pahnih pakhat an van cawi Hlei phak bak hin van au ka dawt van ti le ka chawn duh nai sai ti lo ka dawt van ti ka chawn duh bak lo cabuai cung ah cam van chiah a van ka auh le zai ka ti hi kan va ei mi bak hin na duh phun sala ka ti le phun khat lawng hmanh khi kan caw lo phun nih bak hin Joseph he kan van put va ei ve ah ka ti hi ka duh lo ka ti ka duh lo ka van ti khan cun a van ka tlaih khawh cang. Ha, Dawtmi, na thim mahang ka ti. Zia, a sia cu nei ruat kho lo le kan kal la ka ti khan va kal ko na ti ko khata ti. Oh. Ka lung tak se lo cu. Ka lung tak se lo cu baka cu. Na nih US ṭhangmi si tikah cun US ṭhangmi si kha pawl kha tlai kho ti lo. Ah, kha tete ah khan a buai ve ko. A hnu ah khan ka lung kha tluang kho bak ti lo. Le a ka lem le nazi pakhat a ka lem. Nazi pakhat chung bak hi a ka lem le nazi pakhat a ka lem khan cun ka va i lawm ngai ṭhan. Le ka va tluang tuk ṭhan ko. A caan zong cu a van tam pah, a voi zong cu a van tam pah ya ka lem duh ve ti lo. A voi linak cu a ka lem duh ti lo. A ka lem duh ti lo i kan it. Kan it i a ka lem lo caan i kai tim bak lo. Zungkhan ah ka ṭhu peng le dei lei pahnih tiang ka ṭhu. Zeitik ah a ih ti la tikah a rak ka ngiat peng ve la kit ve ti lo. A ti a thaw bak hi a chuah lo hong. A rak ka lem ṭhan dei lei pahnih ahcun a ka lem le mah khan pathum ah kan it pakhat hrawng hrang ka rau. Mah cun kan it le a thaizing ah kan hawipa pakhat kha a nupi he kanmah bantuk an rak si ve rua. Amah nih cun sia ve nizan cu kan piah te na ti le ka dawt nih a hei cawnpiak cu a cawnpiak mi cu kei zong I swallow my pride a ti. Kei uahnak bak ka dolh cu ti ti. Le pei ka lem le kan i ṭi khawh ṭhan cu ti. Nang zong nei uahnak ka dolh ve ko ti. Keimah maw amah ti ahcun ih khawh si ti lo. Ih ṭi khawh si ti lo. Mah ruang khan ka dawt nih I swallow my pride ti kei uahnak ka lem e ti ka ding ko ka palh lo ka ti ruangah ka nupi thinlung a fahnak cha cun ti ka palh ka ti ruangah ka nupi thinlung a dammi ka duh deuh ti. Cucu ka upa nih ai tlaih. Atu i a nupi an hei i dawt tuk ning hi a mak. Kan ka chim rih lai mu. Na palh lo a hmaan. Na palh lo mi khi ka palh lo na ti ruangah na dinnak kha fek ṭhup in nei tlaih ruangah na nupi thinlung a fahnak cha cun ka palh na ti ruangah na nupi thinlung a dammi na duh deuh lo maw? Kan pale hna nan duh deuh maw? Pathian nih theih ko cu na palh le palh lo cu. Nan na palh lo bu ah ka palh ko na timi bia kaa khat ruangah na nupi thinlung a dam ding si ahcun a poi ṭung lo. A poi ṭung lo. Mah bia ka thei bak ah khan a ze. Mah zan ah a celh na lo bu tiam pe a rak ka lem ko kha ti ka ka van theih tikah cun um za seh ka nuar ti lai lo. Za seh za bak seh mah tluk ka va zei ruangah dah a celh lo tiang ka tuah lai. Ka nuar bak ti lai lo ka ti. Mah zan thok in cun hi tluk hin maw ka van hin a rak ka dawt i a celh lo tiang keimah ai tinak tiang hmanh maw a rak ka lemh piak dih. No more a za enough a za cang ka nuar ti lai lo ka ti. Bawipa zong nih a kumpi bak ve. Ka nuar bak ti lo. Ka nuar bak ti lo. Dawtmi hna, minung le minung pehtlaihnak ah hin buainak a um ko. Ai duh tukmi an i umnak zong buainak um ko. Tuzan cu ka nu hna kha van i ruat seh tette ka van khanter te la le ka pa he hin ai duh bak ei um min se le a van khan ve te la. Tuzan cu kan nu fan kan van khang tuah la. Na van hon pi la a ṭha tuk van hruai. Kai lawm. Hi ka hin tahchunnak pahnih si lai. Kei le ka dawt cu Bawipa fonh bak mi. Ka nu le ka pa tu cu ai duh bak ei um mi si lai i ai duh bak ei um mi zong buainak um. Bawipa nih fonh mi zong buainak um. Zei ruangah? A zam mi maw? A zam mi zong um khawh a si. Dawtmi hna. Yat nan zam ma? Kha. Fakpin dawtmi hna ruat u. Minung le minung cu ahohmanh a tlingmi kan um lo. Cu a tling lomi le a tling lomi bak cu kan van i fonh. Cu a tling lomi le a tling lomi i fonhnak ah cun thil cu a tling la ti cu ruahchan duh hlah u. Mah kan i ruahchanmi ruang kan thinlung hi a rawh tuk cu. Ai kei ruah ning salo nan ti lengmang cu yam he nan i ruah. Kei ruah ning salo nan ti lengmang cu. Yam he nan ai kan mo hi ka ruah ning salo nan ti cu aw. Ka tupa hi ka ruah ning salo nan ti cu. Ya nei ruah. Ya nei ruah. I ruah hlah. I ruah hlah. A tling lomi le a tling lomi umnak ah hin buainak tu i ruah deuh u. Mah buainak tu kha zeitindah thil a ṭhat khawh lai ti tu khi i ruahchan hna usih. An kan dawt tuk la ti zong i ruah colh duh hlah u. Bawipa hngalh lo le bang cu khoika cu an i dawt hnga la. Mah le mah hmanh an i daw kho lo cu. Cucaah cun dawtmi hna, atu zan ka chimmi hi na thinlung nih a cohlan lo zongah a simi dawkaw si. Kei cu ka ton cuahmah mi si. Ka ton cuahmah mi si ka ti tikah kanmah nupa lawng hlah thlacamnak tlang a rami hna counseling kan tuahmi hna nih an tuanbia an kan chimhmi ah khin thil tampi atu ka van chimmi hi ai telmi si. Buaibainak um hrimhrim ko lai. A ruang cu sining le ziaza a chambau ciomi lawng te kan si dih. Cucaah cun pehtlaihnak ah a tlingmi a um bal lo. A tlingmi pehtlaihnak ti a um bal lo. Pehtlaihnak ah ai telmi minung paohpaoh hi a tling lomi lawng te kan si. Cu ruang cun ngaihthiamnak hi a biapit tuknak a si. Pehtlaihnak ah hin a tlingmi a um lo. A tling lomi kan um ruangah ngaihthiamnak a herh tuk. A tling lomi le a tling lomi kan i pehtlaihnak ah hin ngaihthiamnak hi a biapi tuk. Dawtmi hna, zei ruangah dah Bawipa Jesuh nih keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u a timi cu buaibainak a um te lai ti dawh a hngalh cia cu. Mah ruang cun dawh keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai a timi si cu. I ngaithiam u a ti cang hnu hnu ah cun nan i fian dingmi cu buaibainak a um cang ti fiang bak ko. Bawipa Jesuh nih i ngaithiam u a ti ahcun buaibainak pehtlaihnak ah buaibainak a um cang ti cu a fiang tuk cu. Cucaah cun dawtmi hna, ngaihthiamnak ahcun ngaihthiamnak cu zeiti ah dah na hman lai? Na nunnak ah ngaihthiam a herhmi cu pei ngaihthiamnak cu na pek hna hauh cu. Cucaah ngaihthiamnak hi a biapi tukmi si. A ruang cu pehtlaihnak ah a tlingmi minung kan i tel lo. Ka tlinlonak hmun ah cun ngaihthiamnak a um a hau. A tling lomi pehtlaihnak hmun ah cun ngaihthiamnak ca hmunhma a um bak a hau. Cucaah cun dawtmi hna, na thinlung ah khin ngaihthiamnak hmunhma na chiah bak hau. Hi na thinlung chungah hin mu ngaihthiamnak caah khin hmunhma cu na chiah bak hau. Atu nan chia la lo cu. Nan ruat lem la lo sana mu mi pakhat he nei pehtlaihnak ah khin ngaihthiam dingmi minung khi an um peng. Mah ruang cu hi na thinlung te ah hin ngaihthiamnak ca hmunhma te hi a rak um peng a hau. A tling lomi pehtlaihnak cun ngaihthiamnak ca kan thinlung ah hin hmunhma hi a rak um bak a hau. Cucaah cun dawtmi hna, pehtlaihnak ah hin ngaihthiamnak caan ṭha um, a tlingmi pehtlaihnak um lo. Cucaah tuzan ah biahal kan duhmi cu mi na ngaithiam cang hna maw ti hal kan duh. Mi na ngaithiam cang hna maw? Mi na ngaithiam cang hna maw? Dawtmi hna, a pakhatnak ah nangmah le nangmah na ngaihthiam ta hau. Midang na ngaihthiam hna hlan ah nangmah le nangmah hi na ngaihthiam ta hau. Nangmah le nangmah na ngaihthiam hnu lawnglawng ah hin midang hi na ngaihthiam khawh hna lai. Mi cheu khi nanmah le nanmah nih nan ngaithiam lo. Nan rak tuahmi ruangah, nan rak chimmi ruangah, mu nan rak i palhmi ruangah khin nanmah le nanmah khin nan i ngaithiam kho bak lo. Nangmah le nangmah a pakhatnak na ngaihthiam hau. Cu hnu lawnglawng midang na ngaihthiam khawh hna lai. Cucaah dawtmi hna, nihin ah mi ngaihthiam khawh lo ruangah kan hmailei ai tap bak. Nihin ah minung tampi cu mi kan ngaihthiam khawh lonak ruangah hmailei kan fong kho lo. Zei ruangah ngaihthiam lonak nih kan hmailei fonnak a kan kham dih. Mi kan ngaihthiam khawh lomi nih hin hmailei kan fon dingmi bak hi a kan khampiak cu. Hmailei kan kal kho lo. Mi a ngaithiam kho lomi khi an ṭhangcho kho lo. Zeitluk thla an cam zong an ṭhang kho lo. Mi a ngaithiam kho lomi cu thlarau lei zong an ṭhang lo, taksa lei zong an ṭhang lo. Dawn khan tu taktak a si. Cucaah cun tuzaan an thlarau lei ṭhen na duh ahcun hihi a tawh cu si. Mi ngaithiam hna. Mi ngaithiam dih hna. Na lung an fahtertu vialte, an hlengtu vialte, na thang an chiattu vialte kha ngaithiam dih hna. Na ṭhang bak lai dawtmi hna. Mu hihi mi ngaihthiam lonak cu thlarau lei ṭhennak a kan dawn khantu taktak a si. Ṭhanchonak ah a kan khamtu bik zong a si. Mah caah cun dawtmi hna atu zan ah hin ngaihthiam dingmi an um ahcun i ruat ti hlah. I ruat ti hlah. Atu zan bakah Jesuh min ngaithiam hna, thlarau ṭhanchotu kha duh deuh ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi ngaihthiam lo ri ruang te hna ah khin kham hlah seh. Dawtmi hna, ngaihthiam hi a olmi cu si bak lo. Nain Bawipa Jesuh Khrih nih a ka ngaihthiam. Hi tluk in a sualmi hi maw a ka ngaihthiam ti i a hngalmi nih cun mi hi an ngaihthiam khawh bak. Fiang tein a pemhmi nih cun mi an ngaihthiam khawh bak. Atu ka rak rat lai deuh ah hin nufa an rak ra state pakhat in nufa an rak ra i Ngaihthiamnak kong thawngṭha ka chim i mi nan ngaihthiam hna lo ahcun thluachuah nan co lai lo timi thawngṭha ka chim. Thawngṭha ka chim tikah khan a donh tuk mah kan unu kha a donh tuk. A ruang cu an khua ah thlacam group an nei le mah thlacam group ah ai tel pekmi si. Cun ka ngaithiam u ka chim sual ahcun Bawipa thangṭhat zongah pulpit hmai chuak i Bawipa thangṭhat ah a lammi si. Cu a simi kha mi nan ngaihthiam khawh lo cun thluachuah nan co la lo timi bia nih a thinlung kha hna hnawh a rak ka ton. Tuzing thawngṭha na chimhmi kha kei cu cohlan kei harh a ka ti. Mu a piat ting kei harh ti. Mu kha a si cun siamah mengku kan hal tuah lai a ka ti. Ka fanu hi ka pa nih a tlaihhrem a ka ti. Ka fanu kum 13 hi ka pa bak nih a tlaihhrem a ka ti. Na pa cu na fanu caah cu a pu si lai cu ka ti. Aw a ka ti. A pu tak maw ka ti si hlah. Keimah caah ka pa ei a si ti. A pa ei cu atu a fa caah cun a pu ei. A nu ka lung hi a fak tuk a ka ti. Cu lo za lo a tlaihhremmi cu voikhat lawng si lo a ka ti. A voi a tam a ka ti. Ka lung fak tuk i atu hi ka ṭain la ti. Palik sinah. I ngaihthiam an rak ka hal a ti. A nu tu cu a nu tak. An rak ra i ngaihthiam an rak ka hal te. Ka timi cu bia ka hal na tuah maw? Ka fanu hi na tlaihhrem maw? Ka ti ka tlaihhrem ko a ka ti ti. Ka tuah ko rak ka ngaithiam a ka ti ti. Ka timi cu kan ngaithiam kho lo va lawi u ka ti ti. Palik sinah cun ca cu ṭin duh hlah. Hong kan ṭaing duh hlah, rak kan ngaithiam ko ti kha si. Lai len ten an i leng ka ti lai cu te. Ka ngaithiam kho lo ee ti. Nan khua cu ka ruat ve ti ca cu ai tlaih ve, a ṭin ve lo mu. Nan a thinlung nih a ngaithiam kho lo. Kha mah ruangah ka fanu hi a thinlung tampi a rawk a ka ti. A emotion zong a ṭhih bak ti. Ma cu a mental zong a ṭhih ti. Atu hi ka van i ratpi mi te khi a si ee a ka ti. Ka zoh i ka zaangfak tuk. Ka zoh i ka mitthli bak ha thluahmah. Mah ngakchanu te ka zoh ah hin te ka mitthli bak ha thluahmah. Oh, a ton duh cu si bak lai lo. A nu le pa an i ṭhen. Umnak an nei lo. An duh zong duh lo zong an inn ah a pi le a pu ei sin an um hau. Ka timi cu Jesuh nih cun ka ti amah a thattu kha a ngaihthiam hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun amah a thattu kha a ngaihthiam hna. Nang cu na fanu hi thah tiangtiang dirhmun cu a phan rih lo ee. Cucaah cun nang le kei cu Jesuh Khrih a zultu kan si caah kan Bawipa Jesuh zulh timi cu a kan nih zulh bak kha si. Cucaah cun Jesuh kan nih kan zulh a hau. Va kal law lungkua ah khin thla va cam ka ti Bible te thla ka cam piak ka ṭial piak i a va kal. Lungkua thla va cam mi ma cun Bawipa nih a rak ton. Bawipa Jesuh nih a rak ton i mah bak ah cun ti Calvary vailamtahnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih an thlai lio kha ka hmuh ti langhnak bantuk hin mu vision bantuk mai sing ha ka fa nangmah sualnak vialte kan in piak dih a ka ti ti nangmah sualnak ruangah ka tuarmi na hmu maw a ka ti ti mah bak ahcun Bawipa kai lawm tuk ee ka pa ka ngaihthiam ti bak hi a rak chuak ti ka pa kha ka ngaihthiam ti bak a rak chuak i lawmhnak bak in ka khat ti ka ruat ti lo ti mah ka pa e kong ka pakkam ka ruat ti lo ti zeitluk na keimah a sualmi nu hi Bawipa Jesuh na ka ngaihthiam ti lawng te ka ruat ti a ruang cu amah zong kha a va he an um ṭi lio bak ah padang a tlik tak. Amah zong kha sualnak a rak tuah vemi a si. Cu hnu ah a tuarmi a si ṭhiamṭhiam a fanu ruangah. A rak ra i tette ka khang kho maw ti bak si ko. Ka lung chung mai cu a khang ngam hnga hme maw vawlei cung pumpi theih in cun ka ti. Khan na duh tak maw ka ti ka duh ko a ti. Zei na khan la ti. Lungkua i ka vulu ah khan Bawipa nih ka thinlung chung bia chimmi ka ṭialmi um ti. Khoi van ka piah tuah ka ti. A ṭialmi cu ka kha cu amah ruahnak ngahmi si lo. Kha cu biathli si, thlarau biathli si. Ha si, chim ka ti. I anih tu nih cu khata khan chim lo ei mu. Kei cu a detail theimi ka si caah khan mu. Oh, fahnak a ka petu ti khan a ti le ti. A thinlung dihlak bakin Jesuh min ṭhawnnak in ngaihthiamnak a hmuhmi cu a hman colh ko. Ngaihthiamnak a hmuhmi cu a hman colh ko. Kha. Na cung i dawtmi hna an rak tuahmi a fak tuk tiah na chimmi a har tuk tiah na chimmi khi ka zumh ko ka zumh lo si lo amah nu a chimmi zong khi a simi si ko caah ka zumh ko i a fawimi cu a si bak lo mah bantuk ngaihthiam timi kha a fawimi si bak lo kei zong khi Dawtmi hna, mi pakhat bia ka ruah lai ah khin olzang te khin chim ka duh ve lo. Kei te anmah dirhmun ah um ve ning law timi khi kai ruat peng. Bawipa Jesuh hi um ve selaw te zeidah a chim hnga timi khi ka ruah zungzal ve peng. Ka chim duhmi cu na cung i an rak tuahmi, an chimmi bia khi a fak ko lai, a har ko lai. Na cung i an tuahmi khi a fak ko lai cu a fawi a si tiah ka ti bak lo mu. Nain cu bantuk theng te cu dawh ngaihthiam cu an herh cu. Kan cung i a sualmi ko te cu dawh ngaihthiam cu an herh fam cu. A sual lomi cu ngaihthiam cu an herh fam lo cu dawtmi hna. Mi zei cu me cu ngaihthiam an herh. Kan cung i a palhmi te cu me cu ngaihthiam cu an herh fam ko cu. Cucu me cu Bawipa nih a kan fialmi si ko cu. Nan cung i a ṭhami kha ngaithiam hna u ti lo hme cu. Nan cung i a palhmi kha ngaithiam hna u ti. Hallelujah. Cucaah cun na ngaihthiam dingmi minung hi na cung i a ṭhami khan si lo. Na ngaihthiam dingmi cu na cung i a palhmi, na lung an fahtertu khi dawh na ngaihthiam dingmi cu an si cu. A ol lai ka ti lo hi mu. Tu zan ah a ol lai ka ti lo. Nain cu thengte cu pei Bawipa nih ngaihthiam cu a kan fial fam cu. Cucaah cun dawtmi hna, na cung i a palhmi hrimhrim te kha na ngaihthiam hna a herh. A palh lomi cu ngaihthiam an hauh ṭung lo. Ngaihthiamnak cu mizei cungah dah na hman lai? Ngaihthiamnak cu mizei cungah dah na hman lai? Ah, kei cu mu thlarau le ṭhen ka duh, ngaihthiam thluahmah ka duh hna ti law na cung i an palh lo ahcun ti ngaihthiam ding mi an um lo. Tangka phalh in kawl awk um lo. Atu ah hi mu hau kei cu vancung pennak chungah ka lut le mu ngaihthiamnak van hmang thluahmah ning ti law na cungah an palh lo cu hman awk um lo. Hman awk um lo. A taktak ahcun hmannak caan ṭha na ngeih hmanh hi i lawm. Hmannak caan ṭha na ngeih hmanh hi i lawm. Zeiruang Bawipa nawl ngeihnak caan ṭha na ngei kha nawl ngeih cu Bawipa fialmi tuah a si ko. Zeidah nawl ngeih hi nan ruah? Nawl ngeih ni 40 rawh ul khi ma nawl ngeih an nan ruah? Ni 40 le zan 40 rawh ul lawng mi nawl ngeih an nan ruah? Nawl ngeih cu Bawipa Jesuh nih an fialmi hna tuah kha nawl ngeih si. Ni 40 rawl na ulh khawh lo zongah mi nih na cung i an palhmi kha na ngaihthiam hna cu Jesuh nawl na ngeih si. Bawipa nih na lungre theih hlah an ti. Ni 40 rawl na ulh khawh lo zongah na lungre theih lo cu Jesuh nawl na ngeih si. Cucu thluachuah si ko. Zei bantuk hi dah nawl ngeih an nan ruah dawtmi hna? Oh, ni 40 zong cu Bawipa nih an fial ruang na tuah cu nawl ngeih si ṭhiamṭhiam ko e. A si lo ka tinak si hlei lo. An fial ruang na tuah cu nawl ngeih si ṭhiamṭhiam. A si lo ka ti lo hi mu. Ka chim duhmi cu zei ko khi dah nawl ngeih ah nan ruah ti kha hal kan duhmi hna cu si. Bawipa nih na cung i a palhmi kha ngaihthiam an fial ruangah na ngaihthiam hna cun Bawipa nawl na ngeih dawkaw a si. Bawipa nih a nawl ngaimi cu thluachuah a pek hna. Mi a ngaithiammi cu thluachuah an co. Cucaah cun dawtmi na ahohmanh midang ngaihthiam lo awk a ruang kan nei lo. Mu Bawipa an ka ti ning fak tuk. An ka tuah to ning fak tuk. Cu ruang cu ka ngaithiam kho lo na ti la cu mu biachim khel kan van thiam ngai cu aw. Dawtmi hna a ruang ka sei un sa lo e. Bawipa Jesuh nih mi na ngaihthiam lonak a ruang hi pakhat hmanh a sei un sa lo e. Cucaah cun dang lengmang cu chim ci dim di duh hlah. A ruang biapi ah chia lo. Mi na ngaihthiam khawh lonak a reason a ruang kha Bawipa nih biapi ah chia lo. Bawipa nih biapi chiahmi cu ngaithiam hna ti si ko. A theih ko cu. Na chim lo zong a theih ko cu na tonmi cu. Na Bawipa nih fial bakmi cu ngaithiam hna. Ngaithiam hna ti kha Bawipa nih a kan fialmi cu si. Kha. Rak ka zul ta u zaangfahnak ten ngaihthiam lo cu Pathian hmai ah sual a si. Mi ngaihthiam lo cu Pathian hmai ah sual a si. Dawtmi hna, kei cu zu ka ding lo, kei cu kuak ka zu lo, kei cu sahdah ka hmawm lo, ka thiang na ti men lai. Mi na ngaihthiam lo cu Pathian hmai misual na si. Pathian hmai ah misual na si. Zei ruangah nawl na ngai lo, nawl ngeih lo cu sual si. Nawl ngeih lo cu sual si. Bawipa nih ngaithiam an timi bia kha na zum duh lo, nawl na ngai duh lo, na tuah duh lo, cucu sual si ko. Na thei bal maw? Mi ngaihthiam lo sual si na thei bal maw? Pathian hmai ah sual si hi. Mi ngaihthiam lo cu Pathian hmai ah sual bak si hi. Cucaah zeitindah mi ngaihthiam lo bu hmailei na kal khawh lai? Na hmaika na sualnak ai hung komi cu zeitindah hmailei cu na kal khawh lai? Cu sualnak cu lakpiak na si tik lawng hmailei na kal kho lai. Cucaah cun pei David siangpahrang pa nih Salm 51 ah Pathian si heh ti ngaihthiam a halmi kha a hngalh tuk cu. Ka sualnak hi dawnkhantu a si ti a hngalh cu. Cucaah cun mi ngaihthiam lo cu Pathian hmaiah sual a si. Sualnak cu zeidah a si? Ka van nolh lai mu. Sualnak cu zeidah a si? Sualnak cu kan tuah awk a si lomi thil tuah lawng khi si lo cu. Sualnak timi cu kan tuah awk a si lomi thil tuah lawng khi si lo cu. Oh, nu le pa sualnak cu kan tuah ding si lo. Mikhi kan tuah cu sual si, mikhi lawng khi si lo. Sualnak timi cu kan tuah awk a simi kan tuah lomi zong khi sual si. Mi hi a ṭha Bawipa nih a kan fial ti kan theih ko bu kan tuah duh lomi khi sual si chih. Kan nih cu ti tuah awk a si lomi tuah lawng lawng khi sual ah kan ruah cu. Mah lawng si lo, tuah awk a si ti na theih ko na tuah duh lomi zong khi sual si. Sual bak si. Mi ngaihthiam hi Bawipa nih an fialmi a si ti na hngalh, a ṭha ti na hngalh cu. Nain na tuah duh lo cu cu sual si ko. Cucaah tuzan ah kan nunnak fakpin i check ṭhan ding Jesuh min sawm kan duh hna. A ruang cu lianngan bik Bawipa nih hin pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak biapi tuk ah chia. Nawlbia pahra khi va rel hmanh u. Cheuhra cheuli khi Pathian le kanmah pehtlaihnak si. A dang khi minung le minung pehtlaihnak si. Cu tluk cun Bawipa nih pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak biapi ah chia. Minung le minung pehtlaihnak hi a rak biapi tuk, a rak biapi tuk. Cucaah dawtmi hna, Pathian nih Bawipa Jesuh Khrih a Fapa ruangah an ngaihthiam bantukin kannih zong pakhat le pakhat i ngaithiam ve hna usih ti kha tuzan ah sawm kan duh hna. Cun kan Bawipa Pathian hrimhrim nih hin a Fapa Jesuh Khrih ruangah an ngaihthiam bantukin pakhat le pakhat ngaihthiamnak kan tuah dingmi hi ai ruahchan ve cu. Dawtmi hna, nangmah lei lawng te nih khin Bawipa sinah nei ruahchan khi aw. Bawipa nih nangmah le keimah si ai ruahchanmi um ve cu. Kha fa ngeimi hna, nan fale kha an puitlin tikah hihi cu a tuah awk a si tiah nan i ruahchanmi um te lai. Ah, hihi cu a nu le pa kan cungah cu a tuah awk bak si ve ko timi khi ruahchanmi te cu nan ngei ko lai. Cu bantukin Pathian zong nih hin a fale hna kan sin hi ai ruahchan ve. Hi tluk an sualnak hi ka fapa Jesuh Khrih ruang ka ngaihthiam hna i pakhat le pakhat hi ngaihthiamnak an tuah ve ding a si ti cu ai ruahchan bak ve. Ngaihthiam na duh bak hna lo ahcun mu tuzan ka chim la mu mi ngaihthiam na duh bak lo hna ahcun cun nih cun zeidah a langhter ti si cun mi ngaihthiam na duh lonak nih hin Pathian ngaihthiamnak hi na pemh taktak rih lo tinak a langhter. Kei cu ka lunghring bak ko. Mi a ngaithiam kho bak lomi cu Pathian sin i ngaihthiamnak hi nan hmu taktak maw ti hal kan duh hna. Hihi cu ka lung awṭawm bakmi si. Mu mi a ngaithiam kho bak lomi cu Bawipa sinin hin ngaihthiamnak hi nan hmu taktak maw aw ti hi fak deuh nih ruat tuah u. Mu vanram kai ding hna i rak i ruah hel tu ne hna nan tla cu zaangfak tuk nan si la. Thawngṭha ka rak chim i tlang ah mi ngaithiam lomi cu hell ah nan tla lai ka ti. Kan tla la lo nan van ti men la cu tu hi kan nan thinlung in. Zei ruang ah dah nan tla lai ka ti ti si ahcun vancung cu Jesuh nih a ngaihthiammi ca lawng si. Vancung cu zeitluk a sualmi hmanh kha Jesuh nih ngaihthiam hna cu vancung cu an ta bak si. Asinatein Bawipa nih pei nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak nan ngaihthiam hna lo ahcun cu bantuk cun vancung khua nan pa zong nih nan cungah tuah ve lai ti ko cu an ngaithiam ve hna lai lo ti ko cu an ngaihthiam hna lo cun vancung zeitindah kan ta si nan ti khawh. Mah thawngṭha ka chim pumh a dih i ka nu nang va kal law zaangfahnak tein tuzing thawngṭha ka chimmi kha an i nunpi maw an hmang maw tiah va hal tuah hna ka ti. Ka nu um ko hi a va kal i kei cu ka thei lo a ka chimh ṭhanmi si. Kan unu pakhat nih a van hal hna a dang nih an chim hlan ah kan nu nu pakhat nih tim kei cu ka sining hi ai lo lo le ti ti hawi hi ai lo lo le ka tonmi hi hawi tonmi hi ai lo bak lo le kei cu ka theih ko nain ka ngaithiam kho lo ti le a olnak hei chim ko ning mu. A ka chimh ṭhan i ka lung ṭha lo a ruang cu zarh khat rawl a ulh zarh khat rawl a ulh i ngaihthiam lo buin a ra. Zarhkhat rawl a ul. Ngaihthiam lo buin a kir dingmi kha ka zaangfak tuk. Ngaihthiam lo buin a ra thlacamnak tlang ah zarhkhat rawl a ul. Ngaihthiam lo buin a tlun dingmi kha ka zaangfak tuk. Zeihmi a hong tuah ka ti ko. Sakolo maw? Zeihmi hong tuah? Zaangfak tuk si cu mu. Rian vacation ai lak i zarhkhat rawl ulh hlan zong mi ngaihthiam lo, ulh hnu zong mi ngaihthiam lo. Ah, zaangfak tuk si ka ti, ka ruat. E, bia ka ruah. Atu i ka ngaithiam kho lo na timi hi na ngaihthiam hlan lo chung na tlung la lo ka ti. Na tlung la lo ka ti le a lau tuk. Cucaah cun hi na piahtana cu na phisim bak hau ka ti. Hi na piahtana hi dawtmi na mi ngaihthiam lo cu piahtana ngan tuk dawh si cu. Mi kan nih cu motor rawh te hna khi piahtana ngan tuk kan rel cu. Inn rawh te hna piahtana ngan tuk ah kan kan rel cu. Thinlung rawh pei piahtana ngan bik si cu. Ah, hi cu piahtana ngan tuk si. Hi piahtana ai phi sin hlan lo chung na tlung la lo ka ti. Cucaah cun lungkua va kal. Ngaihthiamnak nangmah um lo Bawipa um. Bawipa va hal. Bawipa, kei cu mi a ngaithiam kho tu ka si lo. Keimah hi tampin hong ka la law, nang cu misual a ngaithiam tu nangmah tampin hong ka pe va ti. Thla va cam cu tu cu zeidang va cam hlah ka ti. A va cam le nikhat kha a mirh ngai a panh ngai. Zeitin ka van ti le na ngaithiam cang maw ka van ti ni thum hnu ah ngaithiam a ka ti. Ah, a ṭha tuk ee ka van ti cu. Amah ngaihthiam lo ruang hell tlak cu ka duh lo ti. Amah ngaihthiam lo ruang hell tlak cu ka duh lo ti. Ṭha tuk cu. Rak ka zul u amah ngaihthiam lo ruang i hell tlak hna cu ka duh lo. Ai miak tuk ti. A luat bak ko. Hi nan nih hi mu a chim taktak mi dawk si. A chim bak mi si. Amah ka ngaihthiam lo ruangah amah ruang hell tlak cu ka duh bak lo ti ko. Bawipa nih a bawmh. Dawtmi hna, ka ngaithiam kho lo na timi na lih. Na duh bak lo caah a si. Nei tim bak lo caah a si. Bawipa nih an bawmh khawh tuk. Thiang Thlarau nih an bawmh khawh tuk. Bawipa cu misual mi vialte a kan ngaithiamtu si. Cu ngaihthiamnak a thinlung cu an pek ahcun mi na ngaihthiam khawh tuk ve hna dakaw. Cucaah dawtmi hna, tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duh ko hna. Mi na ngaihthiam khawh rih lomi hna hi Pathian ngaihthiamnak na hmu rih lo ruangah a si sual hnga maw? I dothlat tuah hna usih. Bawipa si ngaihthiamnak hi na hmu taktak cang maw? Jesuh Khrih nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam cang timi hi na thinlung dihlak na zum in na cohlang maw? Zei ruang ah dah hi tluk in ngaihthiamnak kong hi ka chim ti si ahcun ngaihthiam lonak lungput nih cun pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a hrawh bak. A hrawh bak, a chawnh hmanh kan i duh ti lo cu mu, a zoh zong kan i duh ti lo cu mu. Cucaah cun ngaihthiam lonak nih hin pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak hi a hrawh tuk. A hrawh tuk. Zohhmanh kan chim la mu. Mi ngaihthiam lonak nih pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a hrawh lawng hmanh si lawng kan thlarau a hrawh. Kan thlarau a hnursuan. Zei ruangah mi ngaihthiam lonak nih thiang thlarau a ngaih a chiatter tuk. Cucaah cun kan thlarau hi a hrawh bak. Cucaah cun hrawk hlah, thiang thlarau kha hrawk hlah. Thiang thlarau a ngaihchiatter hlah. Thiang thlarau lo zeihmanh na tuah kho lo. Cucaah tuzan ah na thinlung kha lungfahnak nih a thurhhnawmh tikah na thianh colh lo ahcun na thlarau cu ngaihthiam lonak nih khan a thurhhnawmh lai. Na thlarau a thurhhnawmh tik cun na thil a rit lai. Mi kan ngaihthiam hna lo ti kan thil rit tuk. Kan thil a rit tuk. Kha. Na thlarau a hnurhhnawmh tikah Thiang Thlarau a ngeih na chiatter tikah cun nangmah hrimhrim kha santlaihnak na ngei ti lo. Kha zaangfahnak ten Mathai dal nga cang sarih van kau ta usih. Mathai thawngṭha dal nga cang sarih. Mathai thawngṭha dal nga cang sarih. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih an zaangfah hna lai. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih an zaangfah hna lai ti. Dawtmi hna, hika hin Pathian bia nih mi kha na zaangfah hna cun zaangfahnak na hmu ve lai a ti. Mi kha na zaangfah hna cu Pathian nih an zaangfah ve lai ti. Pathian nih an zaangfah cun sual biaceihnak na luat ka ti cang kha mu. Mah caah ban mah caah cun zaangfahnak na langhter lo ahcun zaangfahnak na hmu ve la lo hi aw. Na hawikom na unau kha an cungah zaangfahnak na langhter lo ahcun zaangfahnak na hmu ve lai lo. Cucaah dawtmi hna, na thinlung chungah mi pakhat khat doh buin zeitin dah thla na cam khawh? Na thinlung cu mi pakhat huat bu, na thinlung cu mi pakhat rem lo buin zeitindah Bawipa sinah thla na cam khawh? Hihi khuaruahhar tuk si. Zeitindah na thinlung chungin mi pakhat khat doh buin zeitindah thla na cam khawh lai? Cun zeitindah Pathian nih a ngaih lai tiah nan i ruah? Salm caṭialtu nih zeitin ti hi ka thinlung chungah hin ti sualnak rak thup ning law cu ka thlacamnak cu Bawipa nih a ka ngaihpiak lai lo ti. Salm caṭialtu nih hi ka thinlung chung sualnak rak thup ning law cu ka thlacamnak cu Bawipa nih a ka ngaihpiak hnga lo ti. Cucaah cun mi ngaihthiam lo buin thla na cam tikah Bawipa nih a ngaih ding cu ziah nei ruahchan. Nain dawtmi hna, mi na ngaihthiam tikah Bawipa ai lawm. Na cung i a palhmi na ngaihthiam hna tikah Bawipa ai lawm tuk. Zei ruang dah ai lawm? A ka lo an ti. Hallelujah. Mi na ngaihthiam hna tikah Bawipa ai lawm tuk. A ruang cu a ka lo an ti. Jesuh nih zeidah tuah? Misual a ngaihthiam. Cucaah na cung i a palhmi na ngaihthiam hna tikah Bawipa nih a ka lo. Na cungah ai lawm tuk. Bawipa lawmhter ma na duh Satan lawmhter. Bawipa lawmhter na duh tu zan ah mi ngaithiam hna. Mi na ngaihthiam hna tik Bawipa ai lawm. Aw, ka fa hi keimah hi bak pei. Keimah bak pei a ka lawh ko hi a ti. Amah hi lo ding i a kan sermi kha na van langhter cu mu. Ai lawm tuk cu. Bawipa ai lawm tuk cu. Dawtmi hna, a caan ah khin mu lungfahnak te kha ra ve tawn ko cu. Zei ruang dah ka ngaihthiam tawn hna? Bawipa he lo in sermi ka si kaa hngalh. Nikhat hnu nikhat in Khrih nih amah lo chin lengmang a ka tharchuahmi ka si kai hngalh. Voikhat hna cu cruise in ka sawm la ka va kal cu mu zing bak in ka vanlawng si ka hei bat tuk ning te vanlawng ah khan kai hngilh lama si zeidah ki snack le coffee a kan pek mi zong ka tlolh dih. Ka ti te zong a hal ngai. Ka va phan i a ka dongtu bak nih khin ka liang phak van ka bengh le na phan maw ka ti na hme ngai ve ko hme ya ka ti. Ka thinhan tuk ning he. Mah tluk paṭam lio le buhrit lio i a cul a ka bengh le a fak ngai hoi cu. Iti ten van ka bengh le na niam ngai ve ko hme na fa ngai ko ve hme ya ka ti. Mah cu ka thin i zik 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 a ti. Motor chung bak i chawnh hmanh ka huam tuk lo. Thla ka cam. Ka thinlung chung thla ka cam nain a hei ka dawt ṭhan ning a hnu ahcun ka kha dawtnak in a rak ka tuahmi khi rak si. Nehsawh si lo. I zin hni tuk hi ti ko si mu. I theih hngalh tuk ruang khin a rak ka tuahmi si. Voi khat. Voi hnih si hoi le cruise ka rak tuah hoi le an chat chairman nih kai rih hlah keimah nih kan meihsat hau ti cu aw mu na patili hna i dawh tuk mi si doctor ze that he hna mah lio khan ka pathe kha CCC Hakha ah mu GS tuan lio ka se ah doctor ze that he na na pa le cu ai dawh tuk mi kan se kha kan meihsat ta la mu a ka ti cu aw e ka ti le a dir le kei nih cu mu a siamah ti zong khi ka va uar lem lo kan fanu mengku te kan dihlak za pei bek mun sawm hna usih ti a ti lai tiah ka ruah. Cu tete cu kei ruahchan cu kan dihlak ten zakia farnu sawm hna usih, kan kut thang taktak beng hna usih ti. Ka zoh colh ve. Ka dir ve lai i zakia naupa hi bengh piak ve hna usih ka ti lai ka ti. A niam ve cu, a sang ve lo cu. Ka chim duhmi cu thinhan te deng ding te khi a ra ve ko cu. Nain aw Bawipa a si lo. Ziah cu ka leh ve lai. Ziah mah lungput cu ka nei rak ka lak piak rak ka lak piak ka ti. Pulpit ka dir ah hin ti ka thin te cu hang ve la ka chim kho colh ve lo cu. Mi nih panga hrawng bak hi ka dir pulpit ah khin mu. I lungfah bun thong chim ka duh bak lo. Bawipa rak ka zaangfah rak ka zaangfah. Ka pa nih dawtnak a ka timi si kho ko ka ti. A hnuah khan amah thinlung cu ka thei lo. Keimah le keimah kha ei Zakia cu Jesuh hmuh duhmi ton a duhmi Jesuh hmuh duh le ton a duh ruang thingkung cung kai ma ai nau tat lomi pa. Hmm? Ziah a Farasi cu a ṭha tuk si ka ti. Lawm tein thawngṭha ka chim khawh ṭhan. Cucu ka ton la ti ka ruat bak lo. Ka ton ko. Ka ton ko. Ni na hin nei ruah lomi minung sin nakin soi na ton ko la. Ka kha dawtmi hna na lung a fah sual man hlonh colh. Minung sin na lungfak ko kei zong ka lungfak ko chikhat te ka lungfak ko nain Jesuh min in ka hlonh colh. Ka thlah colh. Ka thinhannak kai tlaihmi te kha patak ka van thlah colh. Zei ruangah Bawipa nih ka kut a tlai kho la lo ti ka phang tuk. Lungfahnak kai te cu Bawipa nih na kut te a ka ti tikah khan lungfahnak tlaih buin Jesuh kut tlaih khawh si lo. Khate kha thlah ta hau. Cucaah tuzaan ah hin dawtmi hna, vawlei si, nei ruah lo ning thil khi na ton khawh tukmi si. Sinain na lung an fahtertu thil um lai vawlei si caah na thin a hunter thil tu zong khi um kho ko. Nain tuzaan ah Jesuh min thazaang pek kan duhmi hna cu lungfahnak a um sual hmanh ah thlah colh hna usih. Ngaihthiamnak kha ser colh hna usih, tuah colh hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Pathian kan lawmh bikter caan cu mi kan ngaihthiam hna tikah hin a rak si. Bawipa kan rak lawmhter bik caan cu mi kan ngaihthiam hna tikah rak si. Bawipa kan lawmhter bik caan cu a nawl kan ngeih tikah a si. Bawipa kan lawmhter bik caan cu a nawl kan ngeih tikah a si. Jesuh nih keimah nih kan ngaihthiam hna bantuk i ngaithiam u a ti i ngaihthiamnak na tuah cu Bawipa nawl na ngeih a si. Van ka zul u, na ngaihthiam lo hna i na lehrulh hna tikah Satan cu ai lawm tuk ve. E, a ka lo khih an ti ve. Mi na ngaihthiam hna lo tikah khin ahodah a rak i lawm tuk ve ti cu Satan ai lawm tuk ve. Cucaah cun tuzaan ah pahnih kan hal hna lai. Biakhiak Bawipa lawmhter mei nei thim lai Satan lawmhter. A karlak ah ka um la ti hlah. A karlak ngah lo tuzaan cu. Bawipa maw na lawmhter lai Satan dah na lawmhter lai cucu si ko. Bawipa lawmhter na duh ahcun mi ngaithiam hlah. Satan lawmhter na duh le ngaihthiam lo si ko. Khakha cu nangmah kut ah ummi si. Cucaah ahodah lawmhter na duh? Bawipa maw lawmhter na duh? Dawtmi hna, Satan dah lawmhter na duh? Isaiah dal khat kan kau hna lai. Isaiah dal khat. Isaiah dal khat. Isaiah dal khat caang 16 in caang 17. Thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmang ka hmuhmi ṭhatlonak hi ngol hna u. Ṭhatlonak kha tuah ti hlah u law a dingmi thil tuahtu kha cawng cang u. Dinnak tuah kha i zuam u. Cucu mi nih an serhsatmi hna bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha a si. Isaiah dal khat caang 16 caang 17 thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmang ka hmuhmi ṭhatlonak hi ngol hna u. Ṭhatlonak cu tuah ti hlah u. Mi nan ngaihthiam lomi kha ngol u. Ṭhatlonak kha tuah ti hlah u a ti. A timi cu a dingmi thil tuahtu kha cawng u. Dinnak tuah kha i zuam u. Cucu mi nih an serhsatmi hna bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha a si a ti. Hika hin thil ṭhalo tuah kha ngol cang a ti, ṭhatnak kha tuah cang u a ti, a donghnak Galati dal ruk cang sarih. Galati dal ruk cang sarih. Galati dal ruk cang sarih. Nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi a zun ko lai. Mi nih a tuhmi a zun ko lai. Dawtnak a tuhmi nih dawtnak a zun ve ko lai. Zaangfahnak a tuhmi nih zaangfahnak a zun ve ko lai. Ngaihthiamnak a tuhmi nih ngaihthiamnak an zun ve ko lai. Cucaah dawtmi hna, nihin ni ah hin ngaihthiamnak hi zeidah a si tiin ka donghter lai mu. Ngaihthiamnak cu zeidah a si ti si cun ngaihthiamnak cu ahohmanh a tlingmi kan um lo ti hngalh khi a si. Ngaihthiamnak cu zeidah a si? Ngaihthiamnak timi cu ahohmanh a tlingmi kan um lo. Ahohmanh a perfect mi kan um lo. Ahohmanh a tlingmi kan um lo ca ngaihthiam a herhmi lawngte kan si dih. Nangmah lila zong na tling lo i na nupi lila zong a tling lo. Pakhat le pakhat ngaihthiamnak kan herh dih. Ngaihthiamnak timi cu zeidah a si? Ngaihthiamnak cu ahohmanh a tlingmi an um lo ti hngalh kha a si. An palhnak cin kan ti lo kha a si. Cucu ngaihthiamnak a si. Ahohmanh a tlingmi an um lo ti hngalhnak. Mi an i palhnak kha oh kei zong ai palhmi ka si ve ti i mi palhnak thlahpiak kha si. A donghnak ah ngaihthiamnak nih hin mi nun a thlen khawh. Na ngaihthiam lomi minung khi Bawipa Jesuh Khrih min in na ngaihthiam hna tikah cu minu cu mipa cu ai thleng kho. Hi tette khannak in ka donghter lai i ka nu nih tette van khan ta te lai. Cun thlacamnak kan lut te hna lai. A luan ciami caan ah khin atu Emmanuel Prayer House thlacamnak tlang ah khin Korea nu pakhat nih pastor nu khi phone a rak chawnh. A rak chawnhmi cu pastor a ti, Korea ram ah kir ka duh a ti. Zei ruang ah dah Korea ram ah cun kir na duh a ti. A ruang cu Korea ram nak cu US ram ṭha deuh si cu mu. Zei ruang dah kir na duh cun a nupi le fale hmunkhat a um bakmi kha kir a duh ti an pastor nu a khuaruah har duh. Zei ruang dah Korea ram ah cun kir na duh a ti. A timi cu ka va nih nungak a ka ngeih tak ee a ti. Ka va nih nungak a ka ngeih tak i ka va nih hin a ka duh ti lo a ti. Mah ca cun kir ka duh ee a ti. A ruang cu a va hi US ah a rak phan hmasa saupi um cangmi si a va kha amah lawng in cun a nupi le fale auhnak kha a tuah le a nupi le fale auhnak a tuah in khan nungak a nei le a nupi le fale le au lo cang ṭung hai ti ko si an phak ah khan nungak a nei cang le a ṭhen fawn ṭung hna lo na nungak kha nei tikah khan anih le a phan ka bantuk van si holh le a thiam lo rian le a ṭuan lo tikah a fak a ti kho tuk kha tikah khan Korea ram ah ka kir ko lai tiah ti pastor nu kha thlacam a rak fial pastor nu thlacam piak le Korea ram in na kirnak cha in cun thlacamnak tlang a rak ra law ni 40 rawl rak ul tuah a ti Hihi Bawipa nih a ka hmuhsakmi si a ti. La ai rua a ti. Mah ah cun a ti. Na va kha a ti. Bawipa nih a ka chawnh a ti. Hitihin Bawipa nih a ka chawnh ti. Korea ram na kirnak tlang in ni 40 rawl na ulh ding Bawipa nih a pakhatnak an duhpiak ti. A pahnihnak ah na va kha ka ngaithiam tiah na ti lai ti. Mah minu kha khuaruahhar tuk i pastor ka chimmi hi nei fiang maw a ti. Keimah ka pa kei duh lo a ti. Kan pa kha nu ai duhmi si. Amah nih ngaihthiam hal lo maw keimah nih ka hal lai a ti. Pastor nu nih a si a ti. Mah nu kha a lau tuk. Ziah keimah nih cu ngaihthiam ka hal lai ti. Pastor nu nih nang cu Khrihfa na si ti. Nan pa cu a phung men lawng in si. A chungah Khrih nun a nei lo. Cucaah Khrih a nei lomi nih a tuahmi cu sualnak kha si ko cu. Nang cu Khrih a neimi na si i a ti. Mu nangmah nih na rian a simi mu Bawipa nih an khimhmi rian tampi na tlolh ruangah na va hi hi bantuk i a simi hi a si kho ti a ruang ka thei ve lo ti nan Bawipa nih ngaihthiam hal seh an ti bak ko a ti kei zong ka khuaruah har tuk a ka chim ah khin mu le a timi cu kan pa rak ka ngaithiam law thlacamnak tlang ah khin rawh ulh ka duh i na ka sianh maw tiah na hal lai a ti kan sianh ko an ti ahcun nangmah nih hong ka thlah tiah na van ti lai i na van i thlahter lai a ti le nawl a ngai ve a khup te ei bil le a vapa ṭhut den kho a ṭhut ah khan a khup te vei bil le an pa cu ngaihthiam a va hal i thlacamnak tlang kal ka duh tuk na ka sianh hnga maw a ti kan sianh ko kal ko ca a ti nangmah nih hong ka mongh piak a ti e a ti an pa nih khin a rak mongh piak a ti ni 40 ul a ti i zeimawzat a ulh ah khin ni 30 hrawng ti mah cu an pa khi a rak ra ti a rak ra i bia a rak ka ruah ti kan nu hi a thih tikah keimah nih a funeral kha ṭau in ka lak lai a ka ti ti. A nupi kha a thi ding bak in a ruah. Ni 40 a thi bak la tin a ruah. Le mah ah cun nungak a nei rih. Cu a nungak he cu an i pehtlai rih. Le pastor nih nih aw siseh a thih tikah kan chimh te la. Le funeral cu a herh le ṭawan na lak te la. Poi lo kha kha cu buai hau lo tiah a ka ti te. A ka timi cu nang cu church na si lo ministry na si caah khan na ngei sual la lo a ka ti ti le a poi lo poi lo ma kha cu tiah khan ka ti ti. A um i an nu cu ka chim lo ti kha pawl kha pakhat hmanh ka theihter duh lo ti. Thla hi a cam peng a mitthli pulpit hmai a mitthli he hin thla hi a cam peng te. Mah cucu ni 30 le an ni sarihnak a phak bak ahcun inn i TV a zoh komi an pa bak cu Thiang Thlarau nih a tongh. Thiang Thlarau nih a tongh. dongh ciammam i a kekkuai ko. A kekkuai zei ti lo pi bak hin te khin mu a kekkuai ko. Ṭap thluahmah i mitthli tla thluahmah thlacamnak tlang a rak ra te. A rak ra i a rak i pum te. Pastor nun thawngṭha ka chim i a mitthli tla thluahmah te an pa cu. A tla thluahmah i mah khan ah pastor a ti ti. Kan nu ei li mi hin rak rat ka duh ve a ka ti ti. Mah khan cun kai lawm tuk ti. Mah khan a va lawi le pangpar a va cawk ti. Pangpar a va cawk le pangpar cu a nupi a rak pek ti. A rak pek i nangmah bantuk nupi ṭha hi an rak um ṭung lo a ti ti le pangpar kha a pek ti. Nei lim bak kei hi ni sarih rawl ka ulh ve la a ti ti. An nu kha ni 40 Bawipa nih a lim piak i ni hra ei cong thlacamnak tlang ah a tlun bak in an pa cu a rak ra ve i tlang ah ni sarih rawl ul i mah cu ni sarih rawl a ul bak ahcun Bawipa nih chon i ka rian na ṭuan lai ti. Seminary va kai a ti upat hnu pi ah. Mah cu ni sarih rawl a ul i a tlung i seminary Bible siang a kai i atu i pastor an ṭuan. Khrihfabu pastor Khrihfabu nih pastor an lak hna i an pa nih an nu kha a hlan ah kei kha misual ka si nain siangpahrang bantuk in na rak ka zoh i atu nang hi ka princess na si ve cang la te nang hi ka siangpahrang nu na si ve cang kei nih kan sap ve cang lai a ti. Ngaihthiamnak nih nun a thlen. Kha lio ah khan Korea ram ah rak kal tak sehlaw a va nun ka ai thleng lo kho mi si. Pathian rian zong a ṭuan kho lo mi si. Pastor an ṭuan i Khrihfabu ah kan pastor nu hi voi thum an sawm cang. Kan pastor chong hi voi thum an sawm cang. Cu tluk cun ngaihthiamnak hi a ṭhawng. Ngaihthiamnak nih nun a thlen. Mi na ngaihthiam hna tikah na ngaihthiammi minung zong an i thleng lai, nangmah zong nai thleng lai. Cucaah cun a phu tuk. A phu tuk. Cucaah cun dawtmi hna, ngaihthiamnak nih mi nun a thlen khawh ti philh hlah. Ngaihthiamnak nih mi nun a thlen khawh. A thlen lo sual hmanh nangmah nunnak cu a thlen bak ai te chia. Hi cu ai te chia bak. Ngaihthiamnak nih mi nun a thlen i mi nun a va thlen lo sual hmanh ah nangmah nunnak tu cu a thlen bak. Cucaah cun dawtmi na tuzan ah ngaihthiamnak hi tuah hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna i hi ka hin nutung patung tampi nan um caah ka nu zong kei le ka dawt cu Bawipa nih fonh i ai ummi kan si buainak a um ka ti nain Bawipa thawng in kan buaibainak kha ni kan tlakter bal lo kan i rem ṭhan peng ka ti kha mu hi ka hin ka nu le ka pa tu cu ai duh bak i ai ummi an si ai duh bak ai ummi cun siapa kusan a zami ai ummi zong mu e mah ca khan ka ban in au ve la mu siapa e mah ca khan kan dihlak ten zapei beng bun ka nu sawm hna usih law cu hnu ah cun thiang thlarau nih a kan hruai ning kan kal ṭhan hna lai mu tuzan cu a dongh zan si ko nan ba tuk cang maw mah hlah kai lom. Caan ṭha kan serpiaktu a nungmi kan Pathian hmasa bik min thiang thangṭhat um ko seh. Biachim bal zong kan si lo le ti biachim zong ka thiam na lo sinatein keimah nih ka ton ve mi te si caah ti minung pakhat hnih te hna keimah ka lomi hna nan um sual i hlawknak um sual ahcun thluachuah si ko tiah nawl ngai tein ka van i thawhmi si mu. A si a chim bantuk khan ti. Kan nih nupa hi kan i daw ngai ai duh ai ummi zong cu kan si cun kan pa hi mi dawt a thiam mi dawt a thiam le nih cu ka va tuk i van ka chawnh hmanh hin a ka sik cang la hlah maw ka van tin hello ka ti khin lili par dawh te nang lo cun um khua har e hong lawi cang ti phun khi si kan pa cu bia le hla hi a thiam le ka hi nei hlah lo zin na ka dawt hna ka timi khi si mu la okay bai cat ke azia tha kan pa hi mi tha se le kan hnulei i ngaihthiamnak kong amah pa ruang hel tlak ka duh lo timi lio ah khan kan pa ngaihthiamnak kong kha ka hei chimh tikah khan vai cungte nih nangmah ṭhat lo rumro do si ko cu ubat khi tluk mi ṭha mi hna ka ngaihthiam ne ti a sullam lam ngaihthiam ding hrim la lo a ka ti le mah le sining cio te mu le siamah mengku nih oi khat ah pakhat pa kha a lungfak tuk le lungfahnak pakhat pa nih zanga bat le a ngaithiam kho lo ti le Ka nih chuak tuk ve zanga ruang tai lungfah cu ka ti ve. Kan i lo cio lo minung khi le kan pa cung zei ruang dah ka lungfah ti ahcun khi a ṭha ko a ka dawt ko le Khrihfabu ah rian a ṭuan. Le a vak tuk lawi caan ah lawi ti lo. Le company rian an ṭuan ahcun lawi caan an lawi zan riah kan ei ṭi, coffee kan ding ṭi, bia kan i ruah ṭi. Le a rian kha si ko mu caan cun sizung hna zan khuadei hna um le a vah a tam tuk tik ah khan ki ing puang cun kha vah pin ah khan tennis a tu le lawi thei tawn hoi lo le khat khan ka thin han nak kha ai khong te ko ning mu le kha kha zei ruang de si ti cun thiang thlarau kan sin um lo ca khan a phu ah kan thin hang a phu lo kan thin han mi kha rak si ko kan mah zumhnak san tlai lo ka ka zai tuk ka zai ning hi thei u lo nan khuaruah har la ka zai taktak le ka thinhang lengmang le keimah bantuk thinhang lengmang mi hna cun thluachuah a pit bak timi kha chimh kan duh hna mu thin le Pathian bia le nu hna nan va le tang i dor u nan va le kha upat hna u timi hi nan rel cio la ka rel lengmang ve le Bawipa cu a nawl ngai a duhmi si caah Pathian a bia bantuk tein ka va hi upat ka duh ka va tangah i dor ka duh ka tuah kho fawn lo Ka tuah khawh lo ka sivang chinchin amah cung hin ka thinhang. Nangmah pa ruang ka thinhang lengmang ti khi si. A zei paoh khi nangmah pa ti lengmang kha si ko. Le ani zong cu a rian kha ṭuan ve ko na te khan le thla hi na cam maw ti lo ka cam tuk rawl zong ka ul ko na te khan khi ka thinhang lengmang ko ki ingpuang lengmang ko cun kan thinhan le kan ingpuan tam tuk kan val in kan pawng man huam lo le an kan hrial deuh deuh mu khi an kan hrial deuh deuh le kan chimhmi zong khi en ti len tuah lo le thin khi han nak ai chap chin lengmang le mah ti khin um tikah khin zei ka ti la ka fale tu hi kai ka ti hana pa cu tin um e kha tin um e ka ti report lawng te hi ka si le ka fale nih hin keimah hin hei ka ṭan deuh hei ti ko ning maw le ka fanu zong ka pa ka nu hi na nu a si lo hi na nupi a si hi thei hei ti an van sik an ve hin ka hei i nuam ngai le asinatin ka thinlung hin ka palh hi kai theih ko zai a ṭha lo zeitin Pathian dawtmi fa kan sin zai a ṭha lo thinhan a ṭha lo ingpuan a ṭha lo timi ka theih cun kan vale cu zei si pa upat ding an tang i dor ding timi le ka theih fawn khi ka tuah khawh lo tikin ka sivang chin lengmang le ai khat cu rawl thlacam kan kal le kan nupa kan i ti thiam lo bu te khan kan kal hei ti ko si ngiar bu te khan kan kal artlang te cun kan thu ko rawl thlacam zong ah cun pumh kal zong a biakinn tiang kan i sik zong tam ngai ko mu khi hmaan te chim ah cun le kha keimah ṭhat lo kha si ko amah kha si bak lo le mah tikah khan thlacam kai thawhmi kha thlacam i thawh kha si le vei khi ka amah zong cu ṭhu ko le Pathian a bia bantuk tein nu hna nan va le upat hna u nan va le tang i dor u ti bantukin ka va hi upat ka duh ka va tang dor hi ka duh ka ti le mah cu thla ka campiak u ka hei ti le mah zong cu ka pawng ṭhu ko le mah thla kan cam lio ka chim cu ingpuan le ingiar pa bu cun kan pha cu thlacamnak cu le thla kan cam lio ah khan pakhat nu khi a ra le khi thlacam rualnak ah khin ngaithiam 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 ti khan rak ka ti le Bawipa min ka ngaihthiam ka hei ti ko ka ngaihthiam ka ngaihthiam ka hei ti ko na te khan kan thinlung tak kan rak ngaithiam lo ma kha kha le ma khan ka lawi ka lawi le ka lawi zong khan kan lawi lai khan anih kha cu sang ah khan phungchim an thiap le kei cu sang ah ka vai i pum la a ka ti le rak lawi ko ne a ka ti kei kha thaizing arkhuang te rian tuan ding kan si panga tho panga ot mi kan si le tuan te tho ding ka si ca khan ka rak lawi chung ka lawi le nai nuam maw ti lo kai nuam bal lo ka thinlung hi mu a rit Zeicahtiah cun Pathian a bia ning um lo cu a nuam lo. Mah tikah khan kha chun i kan thlacam hruainu nih a relmi cu Mary le Martha kong kha a rel le Mary kha a hmaanmi ai thim Martha kha buai lengmang te i lai khan ka fanu kha ka chawn i ka chawnh dih khan vei Bible tal rel ning kha aha kan chimhmi te kha rel ning ka ti ka kawl kha ka kawl khan atu nai Mathai hlei riat dal 20 le dal khat kha ka van rel ka van rel i Mah ahcun ka van rel ka van ka kan Peter nih ti van a hi Bible cang ka theih tuk cang mi oi tam tuk ka rel mi ka ti le ka khuh a cu zei ka hei khuh hei rel ko lo cun ka hei ti ṭhan le ka rel i a dongh tiang ka van rel tikah khan. Thiang Thlarau nih a ka zaangfah, Thiang Thlarau nih a ka bawmh i ka chambaunak hi fakpi in kai thei. Aw, hi tluk kan pa a ka dawmi, ka cung i sualnak a nei bak lomi maw? Zei ruang dah hitin ka um ka ti fak tuk in keimah kha kai thei, kai theih tikah khan Thiang Thlarau nih a kan bawmh i daihnak hmuh timi khi a dih bak an dih. Oi dang cun ka palh ti kai theih ngaihthiam zong ka va nawl ko i anang tham cu ngaihthiam cia te ni sa ko a ti mah bak in ka thin hang ṭhan ka ngiar ṭhan khawh. Sualnak nei lo nai rel ngaihthiam cia te na sa ko na ka ti ti cu tluk cun ka khin ka ngiar khawh kan pa khi mu le ka chim duhmi cu mah zan zong kha anih kha thanabia ti innka on ka theih bak hin kai hngilh ter le a hung i bak na ka ṭhangh ka ti le ka ngiar cu tluk khin ka zia chia thaizing rian ṭuan ding ka si zong the mah ca khan a caan cun kan fale kan sin um lo tin kan inn khan a lawngmi um tik hin a lawi tlai khin din tin a dang ah it peng le kha zan zong kha dang ah it le kei kha kai lawm tuk cang kha cun ka thinlung a dai dih kai lawm tuk le mah tikah cun zingka kha ka va tho le ai khi zei ka ti la kai lawmhnak te kha ka va chim le amah zong kai lawm tuk ve le ti mah hnu bak cun ti Bawipa nih hin khuaruahhar in kan pa zong khi cu hlan ah cun a zia cu ṭha tuk ko na te khin innchungkhur khar khi a hei ka bawmh lomi tete khi um ve ko nih cu pa cu le ka zai tuk man zem he na buai lengmang minung buai hi tuk poi deuh thil buai cu poi ṭung lo timi khi si le ti mah hnu cun zei kan ti la a fel deuh kan pa hi chim ding hi tampi ka nei te khan cu a sau lai ca ti ka lungthlin kan pa hi tin um seh ti ka duhmi khi pakhat hnu pakhat a si thluahmah a mak tuk ka ti mi hi khi zei kan ti la zei hlan duh ti khin maw a hlan cun hong ka nam ka ti hmanh ah khin a ka tong lua la le a mak lengmang chaw ve hin atu cu za cang seh ka ti hmanh khin amah tu nih khin a khi zei kan ti la ka siarem lai khi a dam la lo ti tu khin a ka zaangfak maw le ai thlennak hi chim tu tam tuk ka chim khawh la zei paoh khi ani cu a zia cu ṭha tuk le zai cu zai hlei lo natin kan pa kha a vah mi kha ai thleng maw tin ai thleng lo a rian si ca a vah kha rian si ca ai thleng lo keimah kai thleng tikah cun zei kan ti la khi kan pa zong kha ka duh ning te khan a Pathian nih a remh cuahmah ve le kha kha ka thin a hang ti lo ka vuivai ti lo cun ka van zai ti lo hnu khan thluachuah hi pakhat hnu pakhat a luang ka ti cun ka palh bak la lo nguai khi tangka lei kong hrim han kan tlam a tling tuk kan ṭuan mi zong ai dang hlei lo khi kan fale zong tlamtling deuh bantuk khi lo mu cucaah cun maka kha zai a hmangmi keimah bantuk in cun rak ṭhinh cikcek nan ṭhinh kho ve colh la lo keimah bantuk in men ah mi tampi cu Thiang Thlarau bawmh rak hal u law duhnak taktak nan neih ka palh bak hi cu Pathian bia ning nun a herh bak ti nai theih ko ahcun Bawipa nih an bawmh ve ko hna la kei zong kha hi cu Pathian bia ning a si lo va le tang dor lo le va le tang i duh paoh um hi a si lo ti i fak pin chirnak ka nei ka zuan hnawh ko nain a caan cu a rau tuk ve le nan lungdong hlah u keimah bantuk hna in a hmu colhmi zong nan um ko la minung cu thinlung thu si caah mu keimah bantuk i tuante a hmu kho lomi hna nan um zong nan lung rak dong hlah u va le tangdor le zai lonak ding te khan cun Bawipa kha bawmh rak hal ko law Bawipa cu mi bawmtu si caah khan ti khan nih khan thluachuah in kaan on piak ve cio ko hna la taksa thlarau in timi te kha chim ka duh ka chim khawh tawk te Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Si tuzan khate ka thinlung a ra tuk i keimah lawng nih chim lo in mu kan tonmi kha tuzan ah ka nu zong e ka pa cu ṭha tuk mu atu chim ko seh kha ai Bible a ṭial piakmi lebang hi cu nan hmu lo le si ka bia san san mi tluk a sam simi dawh sam thlai ram ti cu Kan nih chuah tuk ning hi. Mah tu a sam si kom te sam thai ram ka dawt cuk cuk hei ti le. Kha Si a chim bantuk khan te sinain nu le va pehtlaihnak cun a um ṭhiamṭhiam ko. Ngaihthiamnak nih kanmah nun zong a kan thlen. Ka nu zong kai thleng ti bak kha mu, keimah kai thleng ti kha mu. Cun ka pa zong ai thleng thluahmah te. Cucaah cun ngaihthiamnak hi a rak ṭhawng tuk. Cucaah tuzan zongah Bawipa Jesuh Khrih min in ngaihthiamnak tuah ding kan sawm hna i kan dihlak tein kan dir lai. Jesuh thi chuakmi cu, Bawi Jesuh thi chuakmi cu keimah.